Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq yawqnavluf-anr yawzeu baw lafkhoer dawqcawq puq ma. Yawqghaq yawqnavluf jawrshar dovdov-aer jawrluf taef-a laer ngar noeqtmq ma. Iqnan-aq, ngar Miqyaer-euq Jarlif tiqtsanr gui-awr nae tiqkawv lof-aer ghaq dzawrgeuf lar ma laer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Jarlif khoertsanr nga laer ngeur nar, Maqkuv sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 5 lafkhoer anr-eu Jarlif ardeuv pyeuf-eu mae. Nymr ngar gui-awr nae bi narhaq ma. Aqyawfmaf khoernav nav-aer jan gar Yeqsur yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif gui gar yagaq-euq yawqghaq navluf khoertav Miqyaer nuisar of-eu jeq zaluf-ur. Aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif heu tsanr lafkhoer aqduimaf haw ngae tiqjawr, Sanqpaq Yeqsur aqyawf meuq tiq meuq sar-iq tiq meuq le le-aer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqmaeq-aer can-eu mae. Aryamq teu yamq lafkhoer aqyawf khawf, naef ur-eu tsawrhaq deuq-anr naef taedov naeq-awr, nar-eu gawr-eu tsawrhaq deuq-anr khawfni nargawr lavsav taqnaeq-euq mae. Heulof-aer ghae-eu Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq zanqler paq-aer ghae-eu gardeuq-anr tsawrhaq ghawqmyani yagaq-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar tsawrhaq ghawqmyani uiqlar taq-euq mae. Nymr lafkhoer paw khawfni maqder ler, lafnyir paw khawf jawrkhar maqza ni uiqlar taq-euq mae. Khoerngae, tsawrhaq oeq ghaq, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq tiq ghaq-anr baf-awr, Sanqpaq Yeqsur jawrgar baf lef-euq mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, aqyawf-anr lavsav taqnya mae laer jan-eu mirnae, baf-awr nae Sanqpaq Yeqsur jawrgar bafha lef-euq mae. Aerkhawfni, tsawrhaq ardzaeq-aer myaq-eu mirnae, lafkhoer paw maqaer, lafnyir paw maqaer, tsawrhaq tiq teur jawr byan taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur jawrgar lekeuv nya-eu yawshaq-eu mae. Teumirnae, Sanqpaq Yeqsur jawr-eu uqduq uqtav nyiq pav-aer nymr mq lavpaef-awr nae, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr gawqpu khoertav bi yuf-awr, aqza za-aer Sanqpaq Yeqsur jawr-eu maeqshi nyiq pav-aer pyaeqka ghae-euq mae. Khoernar, Jarlif lafkhoer aqjox-aer boftaq-euq nga laer aernar, aqyawfmaf khoernav nav-aer jan gar Yeqsur yamawr ngae, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq-anr, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-eu mae. Heugar aer-eu, aqyawfmaf khoernav nav-aer jan gar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan duidui-euq mae. Arnavni jan-euq nga laer aernar, shaqdui dui-euq khawf maqnaq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe garkawv aertaq-euq gar noeqtaq maqlor. Tsawrhaq ghawqmyani jawr-eu mae. Lafkhoer paw khawf maqder ler-aer, lafnyir paw khawf tiq teur jawr byan jir taq-euq mae. Jawrkhar maqza. Aerkhawfni, aqyawfmaf laejae duidui-eu lafkhoer Sanqpaq Yeqsur jawrgar kuirshir lafshir shir-eu heughaq bafkeuv naeq ma laer laejae-euq mae. Aqyawfmaf arnav nav-aer jan-euq nga laer aernar, kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq Sanqpaq Yeqsur jawrgar bafkeuv naeq nar, aqyawf taqler mae laer jan-euq mae. Aerkhawfni, bafkeuv lef-eu gharduq khoer-aq yawshaq mae. Lavbanq lar-eu jeq maqaer, lavtsoeq lar-eu jeq maqaer, ghawqmyani jav-euq mae. Aerkhawfni, aqyawfmaf jan-eu lafkhoer nuinoeq noeqdov-awr nae, nymr mq laftav davle-awr nae, Sanqpaq Yeqsur jawr-eu uqtav nyiq pav-aer nymr mq lavpaef-awr, aqza za-aer kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr pyaeqka ghae-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq mae. Sanqpaq Yeqsur lavsav taqnaeq nya mae laer, Sanqpaq Yeqsur lavmuiq naeq nya mae laer jan-euq mae. Teumirnae, aqyawfmaf nuijan-anr Sanqpaq Yeqsur hawmawr ngae tiqjawr, aqjox-aer aernaeq-euq nga laer aernar, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Yeqsur kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq khoerghaq-anr aernaeq-eu, Ngaqli-or, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-euq ma laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Yeqsur nae aernaeq-eu dawq teudawq-anr, aqyawf-euq cawq oeq ghaq khoer yagaq ngae tiqjawr, maqngeur nar khoergar jawrluf-eu tsawrhaq khoerdeuq yagaq ngae tiqjawr, nuima lafkhoer zanqler-eu jeq jav taef-a. Aqjox-aer zanqler nga laer aernar, Sanqpaq Yeqsur-or, teughaq kuirshir lafshir shir-eu mae. Kuirshir lafshir shir-eu khoer bimuiq ler ni aqjeq mirnae maqjanr naeq le. Nawq-euq iqbax pyaeqnaeq ghaq-eu ma laer aqjox-aer teulof-aer taef-aer aernaeq le. Heughaq kuirshir lafshir shir-eu khoer bimuiq lar gar loq dzaeqdzaeq mae laer tsawrhaqzaq deuq khoerlof-aer noeq taef-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur-aq, kuirshir lafshir shir-eu khoerghaq loq dzaeqdzaeq-eu jeq-anr siqnya-eu mae. Kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq heughaq aqyawf-euq lafkhoer loq dzaeqdzaeq-eu jeq-aq, saflar nargawr lavsav-eu jeq-anr loq dzaeq-eu mae. Aqyawf kakhof-eu jeq-anr loq dzaeqdzaeq-eu mae. Aqyawf iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr loq dzaeqdzaeq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur heu hmq-anr hawmawr nya-euq baqdanae, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq-eu ma laer aernaeq-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heukawv lafkhoer haw ngae tiqjawr, aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu jeq heulof-aer jav-eu mae. Yawbae tiqjeq-aq, aqdui mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, loq dzaeqdzaeq-eu tiqjeq jav-eu mae. Khoer-aq, saflar paw kakhof-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav kharjav-eu jeq dawqtawvluf, aqduimaf zajir taq-euq khawfni, saflar paw kakhof-eu jeq maqza nar, gardanr maqtsoeq-a, yawf ngaef mae. Hawr-eu aqduimaf dzawgeuf paq-aer ghae-eu nyiq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, aqdui-euq iqbax pyaeqnaeq nya-eu baoq anr-eu mae. Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar, aqduimaf-euq iqbax pyaeqnaeq nya-eu tiqghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf-euq lafkhoer kakhof-eu jeq jav mae. Aqyawf-euq lafkhoer aqduimaf iqbax buq-ir nya-eu mae. Sanqpaq Yeqsur nae iqbax pyaeqnaeq-eu jeq-anr aqduimaf za mawf nar, kakhof-eu jeq-anr aqduimaf za mawf nar, aqjox-aer yamr ta laer aernar, yawbae tiqjeq-aq, iqbax yanoeq pov yanoeq par mae. Dzeur yaf-euq aqdui nae mrlaeq sharca taq-euq iqbax yawjawf yawlaf dawqtawvluf, maqngeur nar, dzeur yaf-euq maqmuiq-eu jeq lafkhoer aqduimaf yawdaef daef-eu, maqmuiq-eu lafkhoer aqduimaf daefdzeur dzawrdzeur yaf-euq jeq dawqtawvluf-anr daefzir yawoer-anr aqduimaf byaerdzae yaf-awr, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer daefzir yawshuif shuif laer yadaef davlef mae. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr iqbax pyaeqnaeq nya mae laer nawr yajan-eu mae. Sanqpaq Yeqsur tiqghaq taef-aer nawq-euq iqbax pyaeqnaeq nya mae. Nuighaq nawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nya. Nawqda nawqma nawq-eu gharduq maqmr dan nya. Nawqmuiq nawqghoe nawq-eu gharduq maqmr dan nya. Nawqpiq nawqbawr nawq-eu gharduq khawf maqmr dan nya. Yawqha yawqha noeqtsaev-awr yamr-eu mae. Yawqha yawqha iqbax yanoeq pov noeqpar-awr, yawqha yawqha Sanqpaq Yeqsur Kali-anr janlar-awr, yawqha yawqha Sanqpaq Yeqsur ngaq-euq iqbax pyaeqnaeq nya mae laer yajan-eu mae. Tiqghaq-iq nawq-eu danzar maqmr dan nya. Nawr yawqha yawqha yamr-eu mae. Hawr-eu arsaq saq-eu, iqnan aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-anr heulof-aer kurcawq mawf mir-a. Tsawrhaq khoer oeq ghaq lof-aer bipyeuf mawf mir-a. Tsawrhaq khoer oeq ghaq lof-aer kuirshir lafshir shir-eu tsawrhaq Yeqsur jawrgar bafha-euq lof-aer, iqnan nawq-euq dawqpae garmanr jawr-eu deuq-anr khawf, Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-eu deuq-anr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya larni gar mr kar-eu, laejae kar-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq maeqnaeq tsovnaeq kar-eu, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv jamaeq naeq kar-eu laer heulof-aer kurcawq-eu jeq pyeuf-eu ma. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq gui-awr, Miqyaer-euq dawqkawq ya narhaq-eu aqyuif aqnyir yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer nuisar za luf-ur guiqlanq huiq ma.